Аллаһка табынган. Шуңа күрә уның күңелкәе дә тик изгелеккә генә куелган. Бүгенге көндә дә милли ризыкларга баш булып күтәрәбез үзебезнең төбәктә. Изге корот төбе бренд итеп алды Мәләвезнең ерендә. Рәмилә! Әйдә катыктан да чәем, әйдә. Бүген миңа әбекәем ошо такмакны өйрәтте. Түбәндә тукта кил, бүген син тәрге. Өйдә кил, өйгә килә һәм кырга кил. Мә, тәмлә, безнең катык тәмле. Уй, алай әсе, миңа каймак калмады. Калдым. Салкын кышларны үткәреп, башлайыҡ инде. Йә, улар тулды. Ҡырын йөҙ баш булды. Атларға ҡуяйыҡмы? Ҡуйығыҙ, балаҡайҙарым, ҡуйығыҙ. Ағар бистән атлар. Ағараҡтыр. Ә балаҡай Азамат та эшен үҙе эшләне. Анау ҡарағай ботағына элеп, әйе кибеп. Ә инде беҙҙең иртән ултыра торған йәш ҡоротто бында ғына ҡуйып һатып алайыҡ. Шулай. Әй, шулай. Эркелеп ҡапҡан эркеттең бер тамсыһын да әрәм итмәйенсә йыйып алдым. Һыуытырға шишмәгә ҡуйып торайым. Хәҙер бесәндән ир-аттарыбыҙ ҡайтып, эсеп һыуһындарын ҡандырырҙар. Шулай. Эркет һыуы ашҡаҙаның төрлө ауырыуҙарына дауа итә торғайны беҙҙең атай-бабаҡайҙар. Ә минең өләсәйем эркет һыуы эсегеҙ, эстәге паразиттарҙы тиҙ генә үлтереп бөтә. Дөрөҫ әйткән өләсәйең, балаҡайым. Беҙҙең аҡ ризыҡтарыбыҙ йөҙ төрлө сиргә дауа. Эштәр бөттө, әхирәттәр. Әйҙәгеҙ әле уйнап бейеп алайыҡ. Эй, ошо Зөлфиәнең уйыны уйында йөҙ уйын көлкө булыр. Иҙәндәре буй-буй таҡта, уйнап ҡалығыҙ ҡыҫсаҡта, килер булғас уйнап майҙан, үртәттерә шул саҡта тип, һүҙ әйтә торған ине Мәйсәрә апай. Дөрөҫ әйтә. Алдыма сығыш булмаҫ. Рөхсәт. Әйҙә, Әйҙә бит әле, бейеп алайыҡ әле. Бер йәшлектә әйҙә китә. Бейеп ҡал. Ап-аҡ айрандар һыуһын ҡандырған тиҙән өҫтөндә. Ҡоротло һурпалар торған бишбармаҡтар янында. Милли